Si, korekto ku ta asina ku e parti di renobashon di Rayo, Kolegio Rayo di Solo a start eigenlijk for di yüli kaba. Ta un renobashon ku ta pa henter e kompleho. Pero na e momentunan aki, entretantu a start e parti di sanashon di asbèst. Atselin, pa move materialnan ku asbèst, no ta asina ku mester sera henter e área ku tur eseinan pa seguridat di e personanan alrededor? Sí, esei ta korekto, pero den e kaso aki ta trata di e asbèst ku ta ménos peligroso, e asina yamá hechtgebonden asbest. Esaki ta asbèst ku ta duru pegá, ke men kaminda e fibra den e materialnan ta duru ankrá ku no ta lòs na momento di sanamentu di e asbèst, ke men no tin ningun sorto di riesgo pa ambiente ni e habitantenan. I banda di esei tambe e kompleho ta wòrdu será ku lint, hekwerk i tambe señanan pa avisá hendenan ku tin trabou ta andando. I banda di esei e asbèst, e plachinan di dak ku ta kontené asbèst, ta wòrdu kitá i despues paketá den plastic dòbel i transportá a base di e lei i regulashon vigente. Bo sa ta na unda ta hiba esakinan? No, esei sí mi no sa, mi ta suponé ku esei lo wòrdu hibá na un lugá safe, kaminda nan por sigui komo bisa, prosesá e parti di asbèst. Esei sí e informashon mi no tin. Durashon di e proyekto aki, bo sa algu riba esaki? En prinsipio el a kuminsá tenminste den yüli pa henter e kompleho i mi ta kere promé ku skol kuminsá ku esaki lo wòrdu finalisá, pero esei mi no sa sigur, mi sa kiko nan ta enkontrá na momento ku nan start e parti di renovashon aki. Pa hendenan ku ta biba den besindario, hendenan ku ta trafiká den besindario, kon nan mester sinti nan mes pa ku e trabou aki? En prinsipio no tin ningun riesgo, manera mi a indiká. Banda di esei, e trabou ta wòrdu supervisá dor di un supervisor ku ta eksperto riba e parti di asbèst. Tambe nos tin e parti di inspekshon di labor ku ta wak tur e trabounan ta bai komo manera proponé pa regla i tambe e direktiva ku ta hasi e renovashon.